Kadom den tao karbian, kadom din po habis salar owenian. Kadom den tao karbian, kadom din po habis salar owenian. Kadom de uridu uidilun se, kadom de uridu uidilun se. Lun se Ujipi kendung besar poan, kadom den tao karbian, kadom din po habis salar owenian, habis din po salaan, panchoy non po hochoy ichoy an, masa. Kardong Karbing Long Life kelang ratum duan pinil dong Karbing Long Life tim pen ladak jasmet nomadi konstitusi ke parlupon jasmet okreng hawar sidolo labangso okreng hawar labangso ke patua klama long sinil dum non mat ke Karbing Long Life pen arjablo la penil dum Karbing Long Life cameraman fan puan mai na cameraman fan li paklang poni tuma la hello labang ini pun traditional karbian matu traditional labangso interest poni labangso ke alang litung labangso se alang litung hilang hempen si hem tengsong alang litung la pupu adon rilong alang litum la puson alang litum selam polo tong sekot labangso okre ke patua klamalong labangso ke patua klamalong non ke bangji jasmet la bolong komaji labangso district hawardo an kado wepen krisi sose labangso lambai namai labangso arudo labangso aruari matum labangso aru krisi alang litum chingrum si jepatir piponsi alang litum non labangso ningkan hinipen labangso ningkan esek amai punang kokpol labangso alang litum conference bipon lo lapen ladak cepatir pipon ke ladak local emisi lo lapen nak heritage singhi EM Karbing Long Thomas Council in charge tourism department lapen water resource alang li patir pipon si ladak tong sekot ladak si labangso amai cak pon lo lapen alang li kapin khat pon teng si alang li nolom dak lok si alang li homosti long lok si alang li ta cedosi ladak kopi pisi aliralon ki piponi unjima lapen keceng pen ke jut hangnan lam ki lam phawe pinji lapen mesen men labang swasai pacun pononji phase alang litum cisik cedang lo lapen ladak PWD along engineer lo assistant engineer lo alang li gulap crew alang li sitame ladak labangso tirikam amai phulo lapen mukut lekte alang li bai kongchun banglo alang li tumpen si cingwai cingsai si labangso okreng ke pathu klam along si labangso bukulia labangso ulong komaji labangso district hawardo an kadu wepen krisi labangso lambe namai aruari matum cepatir pipon si ningkan esek amai mate labangso conference non bipon po ni kameraman papaklang pon itu labangso lason si alang litum ladak bangke labangso auditorium hall along si alang litum bangke auditorium hall along si alang litum labang conference bang bipon lo ladak bangke alang litum pendel si tami kimrang pon pele ro emergency nasi labangso Indro Singh Inghi auditorium hall along si ladak bang si alang litum bangke dak conference si tami bipon po lapen ke ni kameraman papaklang pon itu alang litum lapon si ni malia tum pedap pen alang litum choche junje si labangso hemka kok mate labangso ke pangsi la sai same deng pon bom lo lason dak taxi ladak alira lon pen open stage pen chenglok lunkan malin pen chenglok alang litum conference pen chenglok alang litum haladak sitame me ke padoji mesame alang litum non kim rang bom lo lapen ladak nildum ladak dak akong chun bang lapen tirika mamai phu gulak kro tum pen litum etithini alam arju pon na lapen nikon si labangso conference bipon si mahla hai putak stamel tu mang konpen chini si pesen itu non Karbing Long Life pen ladakan manglo lapen lalo cururi une ladak Karbing Long EM lo Thomas Council retesting hi alang li kake mata jutang kacing hon tekpik lapen kai lam chong pen chenglok elama ki pen chenglok alang li kake mata RDC pipon pigabang pulo alang li ke pathua hin pusname lapen cultural hin same penangan alang li aning ke dok ajoini si alang li amena homosti long labangso tong sekot labangso bukulia labangso bolong komaji labangso hawardo an kadu wepen krisi lamena mai aruari matum do la aruari tim cepatir pipon si labangso ningkan hini pen mate ningkan esek labangso amai pi mate ladak conference tame bipon lo lapen non nil jum Karbing Long Life pen tame alang li dak gulap kru lo mai pudmen tetini lamching ki pun
Lalu ni pialam ni cinghon cenam ni hang longri karbi lamada amai aru nikan hini pen epong sia conference non segamai non ki kipadoji pan non la so ceklo mati arkoi ceklo ni kai cricket hom dan referee mati penap dik dak doik po asi kisik kedang akam an pusitami antum thai long lo prai 90% ke complete lo masih baki asa su finishing marining dolang labangke nongbe yang bong patang gat po bang so mai pilong la aru ro kwan dak setong ji dak ni hang longri karbi lamet amai so arum ke do aru lake krisi sa aro tin pen bangkep delegates bangji la tum la reception mang pena ni kan sampen sir reception cengpo baji po pen la pen la silalo la tum han ki kedo ke thak pusitami adim klong sitami sikisi kedang saptangi kalo bang so ni pan kuma pan si chopapon ramai pi lagi refliani sidopo refliani la bang swarni niltum chief guest bangke iltum akihai iltum MLA dorsingrong hangsar sinang stangin po la pena ko papangjang alhisitami iltum dak ikel MSC mate IM akihai rita sing hisarang setang duni po la ni pelam ni chinghon chinam pa thipi ke en pona teng pen ela meta phan lam chong phan ko an RDP pon si nang litum tir kam ma ken ko an mo kewang jilang farman non pen ta kem pon po mo wang jilang farman sitam ko an RDP don ji la pen nono we ni phan ko an pu la meta phan la silalo dak niltum conference ki bi at hemata la so okreng la so area anso se ketok kelang nat lu ka porhi nat anso se pache thang na lo Charlie matik si lo porhi matik si ili tum ajakong te pa ke matha ta ingcho po pa kimi ko pinige claim pusitame si ke matha te si ajakong cholong po saloma Kadom den tao karbi kadom din po habi salar oveni kadom den tao karbi kadom din po habi salar oveni kadom de uridu idilun se kadom de uridu idilun se lun se non penap dik mati cricket home and cricket la so cheklo la nini conference along kaduk kawi kar biarat doan rong berong thak e bok terai pen chenglok khilu pen adim pen sitami aphai ansu sedak mang pabat dun je phan nil kaduk kawi arat thanda nilihin tirikam amai pu hin pen kaduk khana chuning ri lo la pente jongsi samjin pen chun pami kalu pulo tangte kijut siarani 14 arni arni kangsam tum lunkan amalin staminil tum sik pondo ala solunkan amalin long bangke iltum kacing honai angjir lun sepi nitu timung pi alang lis stami dak lang cetang nunji lapen aku do tulang ceparjan bang pi nong nama cetang plong kiron ing tipis tamil tumalong cetang dunji alang stami ke kan stami aning karong cipi dunji lasi aku dak local artist tumta dolang sarmon group hobening leng kat lasi kadu kawis stami dak ningarong cipi ji lasi kadu kawis stami dak nang citong pet jiapan nili putat juning ri lo kadu